Pwede ka tilumusa jadi oh. Miko Eco Park. Ah. Masakay kat motor. Ano yung Miko Eco Park. Beautiful view. Sa Ormoc ito, sa Ormoc. Ormoc, Rete. Ano man ma'am dida? Ato dito tira. Opo. Ito kuan. CR. Opo ma'am. Dida. Kaliwat. Miko. Kuan laga, makaradlok. Mula. Para hinay mag Damo kat nagpakan eh. Tumagilob la. Miko Eco Park. ma-restroom ako dito. Ito ma'am. Ada dito paglusad. Alaman dito at paglusad Pag hinay nito. ka mo ha, pag hinay ka mo. Hinay ka mo. Kapot ka mo. Kapot good. Kaput good eh. Kapot siya na kayo. It's very stiff. Look there, no okay. Yeah, that's why nga. Ito kayo ninyo. There, smile there. Para makita yun ninyo. Smile. Hindi ka na natin. Do not leave. Diba? Hindi naman. Eh, pag kinapit, yung mga hugaw. Aray. Head down. Miko Eco Park. Papers before you enter. Mabayad anay. Entrance. Ayan, hanggaan. Sakay ka dito motor. Takot. Beautiful view. Ormoc pa to. Bayan sa Ormoc to. Bigtan sa Ormoc. Leyte. Very nice. Madadaanan po ito papuntang Danau Lake. Ang kababayan. Ito sana. Sana. Tadun Danau Lake Montreal. Galing Ormoc. Bye-bye. Pwede ka sumakay yung motor na yun. Motor. Motor. Motor yan. Ito po view mga kabayan. Mga tanim doon.
Bye-bye mga kababayan.